Croeso i bodlediad Llwybr y Groes, Eglwys Dewi Sant. Bob blwyddyn yn ystod yr wythnos fawr, yr ydym yn defnyddio Gorsafodd y Groes, y ddefod hynafol hon, i'n cynorthwyo ni i ganolbwyntio ein meddyliau ar daith Iesu'r Groes, cam wrth gam, golygfa wrth olygfa. Mae'r gwasanaeth ei hun yn gasgliad o ddelweddau gweledol, adnodau perthnasol o'r sgrythyr, a'n hymateb ninnau trwy weddi a chân. Mae dirmig Crist a'i groes i mi yn fwy o fri ac urddas na'r holl drysorau sy'n y byd a chyfoeth drud pob teyrnas. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Dywedodd Iesu, os mynd neb ddod ar fy ôl i, rhaid iddo ymwadu ag ef ei hun a chodi ei groes am canlyn i. Cerddwn gyda Christ ar hyd ffordd y groes. Wrth fyfyrio ar ei ddioddefaint, cofiwn mae ein poenau ni yw ei boenau ef. Wrth deithio ei galfaria, cofiwn mae ei farwolaeth ef yw ein marwolaeth ni. Wrth lawenhau yn ei atgyfodiad, cofiwn mai trwy ei atgyfodiad yr ydym yn etifeddion bywyd newydd gogoneddus y Pasg. Felly gadewch ni dreiddio i ddirgelwch dioddefaint a marwolaeth ein harglwydd, mwyn i ni brofi o'r newydd meddeiant pechodau a bywyd tragwyddol. Gweddiwn. Holl alluog Dduw, erfyniwn arnat edrych yn rasol ar dy deulu yma, y bu'n fodlon gan ein harglwydd Iesu Grist gael ei fradychu drosto, a'i roddi yn wylo dynion anwyr a dioddef angau ar y groes, yr hwn sy'n awr yn byw ac yn teyrnasu gyda thi ar Ysbryd Glân, byth yn un Duw, yn oes oesoedd. Amen. Addolwn di arglwydd Grist, a bendithiwn di, oherwydd trwy dy groes sanctaidd a chibais dy byd. Addolwn di arglwydd Grist a bendithiwn di, oherwydd trwy dy groes sanctaidd a chibais dy byd. Yr orsaf gyntaf, condemnio Iesu i farwolaeth. Pan welodd Peilat nad oedd dim yn tycio, ond yn hytrach bod cynnwrf yn codi, cymerodd ddŵr a golchodd ei ddwylo o flaen y dyrfa a dweud, yr wyf fi'n ddi-eog o waed y dyn hwn, chwi fydd yn gyfrifol. Ac atebodd yr holl bobl, boed ei waed arnom ni ac ar ein plant. Yna rhyddhaodd Peilat iddynt Barabas, a thraddododd Iesu ar ôl ei fflangelli i'w groeshoelio.
Ain tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Addolwn di, arglwydd Grist, a bendithiwn di, oherwydd trwy dy groes sanctaidd a chibais dy byd. Yr ail orsaf, Iesu'n derbyn a'i groes. Yna troddododd Pilate Iesu iddynt i'w groeshwylio. Felly cymerasant Iesu, ac aeth allan gan gario'i groes ei hun i'r man a elwir lle penglog. Yn iaith yr Iddewon fe'i gelwir Golgotha. Ond fe'i gwacaodd ei hun, gan gymryd ffurf ceithwas a dyfod ar wedd ddynol. O'i gael ar ddull dyn, fe'i darostyngodd ei hun, gan fod yn ifydd hyd angau, ie, angau ar groes. Arglwydd trigar ha, Crist trigar ha, arglwydd trigar ha. Ysbrydion gynt fy'n cranu o'i flaen gan arswyd mawr. Yr addwyn wefan gwelwi a'r llygad crafft i nam. O'r dambaid fi'n disgleirio sy'n palid dan y cam. Addolwn di, arglwydd Grist, a bendithiwn di, oherwydd trwy dy groes sanctaidd a chibais dy byd. Y drydedd orsaf, Iesu'n disgyn am y tro cyntaf o dan bwysau'r groes. Am hynny, yr oedd yn rhaid iddo ym mhob peth gael ei wneud yn debyg i'w frodyr, mwyn iddo fod yn archoffeiriad ystyrol a ffyddlon ger bron Duw i sicrhau peredigaeth pechodau'r bobl. Oherwydd am iddo ef ei hun ddioddef dan brawf, y mae'n gallu cynorthwyo rhai sydd yn cael eu profi.
Oen Duw sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, trigger ha wrthym. Oen Duw sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, trigger ha wrthym. Oen Duw sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, dy roi ni dy dangnefedd. Addolwn di, arglwydd Grist, a bendithiwn di, oherwydd trwy dy groes sanctaidd a chibais dy byd. Y bedwaredd orsaf, Iesu'n cyfarfod ei fam fendigaid. Beth allaf a'i ddweud o'th blaid, y beth a ddychmygaf amdanat, fech Jerusalem, i bwy y gallaf dy gyfylebu mwyn dy gysir, y fforwen fech Sion, y mae dy ddole mor ddwfn a mor, pwy a all dy iachau. Enfych well yr hon a gefais ras, bendigedig wyt ti ymhlith gwragedd, a bendigedig yw ffrwyth dy groth di. Sanctaidd fair fam Duw, gweddia drosom ni bechaduriaid, yr awr hon ac yn awr ein hangau. Addolwn di, arglwydd Grist, a bendithiwn di, oherwydd trwy dy groes sanctaidd a chibais dy byd. Y bumed orsaf, cymryd Seimon o Gairene i gynorthwyo Iesu gario ei groes. Gorfod asant un oedd yn mynd heibio ar ei ffordd o'r wlad. Simon o Cyrene, tad Alexander a Rufus, i gario ei groesef. Os mae'n neb fod ar fôl i, rhaid i fo ymwadu ag ef ei hun a chodi ei groes am canlu ni. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beinyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna ein dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddot ti yw'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Addolwn di, arglwydd Grist, a bendithiwn di, oherwydd trwy dy groes sanctaidd a chibais dy byd. Y chweched orsaf,
Veronica yn golchi wyneb Iesu. Wele fy ngwas a lwydda, efe a godir a ddyrchefur ac a fydd uchel iawn. Megis yr rhyfeddodd llawer wrthynt, mor llygredig oedd ei wedd yn anad neb, a'i bryd yn anad meibion dynion. Felly y tainella efe genhedloedd lawer, brenhinoedd a geiant ei genau wrth o ef, canis gwelant yr hyn ni fy negasid iddynt, a deallant yr hyn ni chlywsent. Gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân, fel yr oedd yn y dechrau, y mae nawr ac y bydd yn wastad. Amen. Addolwn di, arglwydd Grist, a bendithiwn di, oherwydd trwy dy groes sanctaidd a chibais dy byd. Y seithfed orsaf, Iesu'n disgyn am yr ail waith. Ni wybu Crist beth oedd pechu, ond gwnaeth Duw ef yn un a phecho drosom ni, mwyn i ni ddod yn gyfiawnder Duw ynddo ef. Eto ein dolir ni a gymerodd, a'n gweiledd ni a ddygodd, a'n unain ei gyfrif wedi ei glwyfo a'i daro gan Dduw a'i ddarostwng. Ond archollwyd ef am ein troseddau ni, a'i ddryllio am ein camweddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleisiau ef y cawsom ni iachad. Gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân, fel yr oedd yn y dechrau, y mae nawr ac y bydd yn wastad. Amen. Addolwn di, arglwydd Grist, a bendithiwn di, oherwydd trwy dy groes sanctaidd a chibais dy byd. Yr wythfed orsaf, Iesu'n cysuro gwragedd Jerusalem. Yr oedd tyrfa fawr o'r bobl yn ei ddilyn, ac yn ei plith wragedd yn galarau ac yn wylofain drosto. Troes Iesu atynt a dweud, Ferched Jerusalem, peidiwch ag wylo amdana fi, gwylwch yn hytrach amdanoch eich hunain ac am eich plant, oherwydd dyma ddyddiau yn dod pan fydd bobl yn dweud, gwyn ei byd y gwragedd diffrwyth a'r crothau nad esgorasant a'r bronau na'r oesant sigyn,
Y pryd hwnnw bydd bobl yn dechrau dweud wrth y mynyddoedd, syrthiwch arnom, ac wrth y bryniau, gorchuddiwch ni. Oherwydd os gwneir hyn i'r pren glas, pa beth a ddigwydd i'r pren crin. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beinyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddot ti o'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Addolwn di arglwydd Grist a bendithiwn di, oherwydd trwy dy groes sanctaidd a chibais dy byd. Y nawfed orsaf, Iesu'n disgyn ym y drydedd waith. Yng ngeiriau'r ysgrythur, ni wnaeth ef bechod ac ni chafwyd twyll yn ei enau. Pan fyddai'n cael ei ddifenwi, ni fyddai'n difenwi nôl. Pan fyddai'n dioddef, ni fyddai'n bygwth, ond yn ei gyflwyno'i hun i'r un sy'n barnu'n gyfiawn. Ef ei hun a ddygodd ein pechodau yn ei gorff ar y croesbren, mwyn i ni ddarfod a'n pechodau a byw i gyfiawnder. Trwy ei archol ef y cawsoch iachad. Oen Duw sy'n dwyn ymaith bechoda'r byd, trigar ha wrthym. Oen Duw sy'n dwyn ymaith bechoda'r byd, trigar ha wrthym. Oen Duw sy'n dwyn ymaith bechoda'r byd, dyroi ni dy dangnefedd. Mae dirmi Crist a'i groes i mi yn fwy o fri ac urnas na'r holl drysorau sy'n y byd a chafoedd drydd bob tair nos. Cydaimlo mae ein ceidwani a'r rhai sy'n dan i gryddfan, fe gludodd ef ei groes cyn hyn i ben y brynau hunain. Addolwn di arglwydd Grist a bendithiwn di, oherwydd trwy dy groes sanctaidd a chibais dy byd. Y ddegfed orsaf, Iesu'n cael ei ddinoethi. Wedi iddynt groeshoelio Iesu, cymerodd y milwyr ei ddillad ef, a'i rhannu'n 4 rhan, 1 i bob milwr. Cymerasant ei got hefyd, yr oedd hon yn ddiwniad, wedi ei gweu o'r pen yn 1 darn. Fe ddyletsant ei ddilyn ag ei ddilyn, ac yn ei ddilyn, fe ddyletsant ei ddilyn ag ei ddilyn. Fe ddyletsant ei ddilyn ag ei ddilyn, ac yn ei ddilyn ag ei ddilyn. Fe ddyletsant ei ddilyn ag ei ddilyn, ac yn ei ddilyn ag ei ddilyn. Fe ddyletsant ei ddilyn ag ei ddilyn, ac yn ei ddilyn ag ei ddilyn. Fe ddyletsant ei ddilyn ag ei ddilyn, ac yn ei ddilyn ag ei ddilyn. Fe ddyletsant ei ddilyn ag ei ddilyn, ac yn ei ddilyn ag ei ddilyn. Fe ddyletsant ei ddilyn ag ei ddilyn, ac yn ei ddilyn ag ei ddilyn. Fe ddyletsant ei ddilyn ag ei ddilyn, ac yn ei ddilyn ag ei ddilyn. Fe ddyletsant ei ddilyn ag ei ddilyn, ac yn ei ddilyn ag ei ddilyn. Fe ddyletsant ei ddilyn ag ei ddilyn, ac yn ei ddilyn ag ei ddilyn.
Peidiwn a'i rhwygo hi, meddai'r milwyr wrth ei gilydd. Gadewch i ni fwrw coelbren amdani, i benderfynu pwy gaiff hi. Felly cyflawnwyd yr ysgrythyr sy'n dweud, rhanasant fy nillad yn ei misg, a bwrw coelbren ar fy ngwisg. Felly y gwnaeth y milwyr. Arglwydd Iesu Grist, fab Duw, trigyrha wrthyf bechadur. Addolwn di, arglwydd Grist, a bendithiwn di, oherwydd trwy dy groes sanctaidd a chibais dy byd. Yr ugeinfed orsaf ar 10, Iesu'n cael ei hoelio ar y groes. Yno croesoel Iesant ef, a dau arall gydag ef, un ar bob ochr a Iesu yn y canol. Ysgrifennodd Peilat deitl a'i osod ar y groes. Dyma'r hyn a ysgrifennwyd: Iesu o Nazareth, brenin yr Iddewon. Darllenodd llawer o'r Iddewon y teitl hwn, oherwydd yr oedd y fan lle croeshoelwyd Iesu yn agos i'r ddinas. Yr oedd y teitl wedi ei ysgrifennu yn iaith yr Iddewon ac mewn Lladin a Groeg. Yna meddai prif offeiriaid yr Iddewon wrth Peilat, paid ac ysgrifennu brenin yr Iddewon, ond yn hytrach, dywedodd ef brenin yr Iddewon wy fi. Atebodd Peilat, yr hyn a ysgrifennais a ysgrifennais. Arglwydd Iesu Grist, fab Duw, trigyrha wrthyf bechadur. Canodd gariad Crist, ei gariad atafi, ar dirmagedig trist ac afid efifri, a'i dros a fi, ag wisgof gnawd, a marwn dlawd ar galfari. Addolwn di, arglwydd Grist, a bendithiwn di, oherwydd trwy dy groes sanctaidd a chibais dy byd. Y 12fed orsaf, Iesu'n marw ar y groes. A phan ddaeth yn hanner dydd, bu tywyllwch dros yr holl wlad hyd 3 o'r gloch y prynhawn. Ac am 3 o'r gloch gweiddodd Iesu a llef uchel, Eloi, Eloi, lema sabachthani. Hynny yw o'i gyfieithu, fy niw,
pam y rwyt wedi fy ngadael. O glywed hyn, meddai rhai o'r sawl oedd yn sefyll ger llaw, cliwch y mae'n galw ar Elias. Rhedodd rhywun a llenwi ysbwng a gwyn sir a'i ddodi ar flaen gwialen a'i gynnig iddo i'w yfed. Gadewch i ni weld, meddai, a ddaw Elias i'w dynnu ef i lawr. Ond rhoes Iesu lef uchel a bu farw. A rhwygwyd llen y deml yn ddwy, o'r pen i'r gwaelod. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd arglwydd, Duw gallu a nerth, nef a dear sy'n llawn o thogoniant, Hosanna yn y goruchaf. A ddolwn di, arglwydd Grist, a bendithiwn di, oherwydd trwy dy groes sanctaidd a chibais dy byd. Y drydedd orsaf ar ddeg, Iesu'n cael ei dynnu lawr o'r groes. Felly, daeth y milwyr a thorri coesau'r naill a'r llall a groeshoeliwyd gyda Iesu. Ond pan ddeithant at Iesu a gweld ei fod ef eisoes yn farw, ni thorasant ei goesau. Ar ôl hyn, gofynnodd Joseph o Arimathea ganiatad gan Pilat i gymryd corff Iesu i lawr. Yr oedd Joseph yn ddisgybl i Iesu, ond yn ddisgybl cudd, gan fod ofn yr Iddewon arno. Rhoddodd Pilat ganiatad, ac felly aeth Joseph i gymryd y corff i lawr. Ni ath fendithiwn am ein creu a'n cadw, ac am holl fendithion y bywyd hwn, eithir uwchlaw pob dim am danfeidrol gariad ym mhrynedigaeth y byd trwy ein harglwydd Iesu Grist, am foddion gras ac am obaith gogoniant. A ddolwn di, arglwydd Grist a bendithiwn di, oherwydd trwy dy groes sanctaidd a chibais dy byd. Y bedwaredd orsaf ar ddeg, Iesu'n cael ei osod yn y bedd. Cymerodd Joseph y corff a'i ymdoi mewn lluain glân, a'i osod yn ei fedd newydd ef ei hun. Yr oedd wedi ei naddu yn y graig. Yna treiglodd fain mawr o ddrws y bedd ac aeth ymaith.
Crist a fu farw, Crist atgyfododd, Crist a ddaw mewn gogoniant. O llalluog Dduw, nad aeth dy fab yn wylaf I fyny lawenydd, cyn iddo yn gyntaf ddioddef poen, na mynd I mewn i'r gogoniant, cyn iddo gael ei groeshoelio. Caniatâ'n drigarog I ni, gan gerdded ffordd y groes, ganfod nad yw'n ddim arall ond ffordd bywyd a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi, yn un Duw, yn awr a hyd byth. Amen. Fywiol Dduw, a roddais dy unig anedig fab I farw ar y groes yr ein prenedigaeth, a throi ei atgyfodiad gogoneddus yn gwaredodd ni oddi wrth allu'r gelyn. Dy roi ni felly farw beunydd I bechod, fel y byddwn fyw mwyach gyda gef yn llawenydd ei fywyd atgyfodedig, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Bydded i'r Crist croeshoeliedig eich tynnu ato ei hun, sy'n sylfaen ddiogel ffydd yn gynhaliwr cadarn gobaith ac yn sicrwydd maddeuant pechodau, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, a fo'n eich plith ac ydrigo gyda chwi yn wastad. Amen.